بسم الله الرحمن الرحيم. Бу гьадисни бек терен маънасы бар. 440-нчы гьадис. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню умматындан алда гетмеклигини маънасы. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: إذا أراد الله تعالى رحمة أمة. Аллагьу Таала бир умматгъа рагьму этме сюйсе, къара, рагьму этме сюйсе, языкъсынма сюйсе, قبض نبيها قبلها. Оланы пайхаммарын, олардан алдын пайхаммарын алар Аллагьгъа деп айта. Гьали бир-бир пайхаммарлар гёребиз дагъы, хабарда эсгерилежек. فجعله لها فرطا وسلفا بين يديها. Пайхаммар ахыратгъа, Аллагьны янына тез гетди, тюгюлмю? Умматны къоюп. وإذا, не маъна? Гьали, масала, сув кершинлени онгарагъанда йимик, гьали бирев бир ерге барып аш-сувну онгарагъанда йимик, пайхаммарыбыз алдын гетди. وإذا أراد هلاك أمة. Гьали къарагъыз. Эгер Аллагьу Таала бир умматгъа ачув чыкъса, гьалак этме сюйсе, عذبها ونبيها حي. Шо умматгъа Аллагь азап бере, пайхаммары да сав кюйде. فأهلكها وهو حي ينظر. Пайхаммар къарап тура, оьзюню умматын Аллагьу Таала гьалак эте. Масала, Нугь пайхаммарныки нечик болду? Оьзюню гёзлерини алдында сув алдырды, савлай гьалак болду. Лут пайхаммарныки нечик болду? Сен чыкъ агьлюнг булан деди, чыкъгъандокъ савлай юртун кёкге гётерип, ерге урду. Аллагьу Таала шолагъа азап берме сюйдю. Пайхаммары да гёрюп турагъан кюйде. А бизге, бизин умматгъа олай зат болмады чы. Савлай гьалак этмеди чи Аллагьу Таала. Аз-маз капирлени ерине салды просто. Къара. فأقر عينه. Бизин пайхаммарыбызны Аллагь гёзлерин, о пайхаммарланы Аллагьу Таала гёзлерин ял этди, بهلاكها, шу умматын гьалак этип, حين كذبوه, олар ону ялгъан этген заманда, وعصوا أمره, ону ишине, буйругъуна асси болгъан заманда. رواه مسلم. Муну Муслим риваят этди. Гьали англашылды, бизин умматгъа Аллагьу Таала да рагьму этме сюегени, шолай уллу балагь салып, азап салмагъандан. Уммат оьзлени пайхаммарындан пайдалангъан бола, пайхаммары да дюньядан гетген сонг, шону ёлун юрютмек булан деди. Алгьамдулиллагь, муна гёребиз, бугюнге ерли 1400 йыл бола, бизин уммат ахыратда женнет агьлуланы урушдургъан заманда нече пайы бола дегенде, ярты яны пайхаммарны умматы болур дей, женнетге гиргенлени. 124 минг пайхаммар, элчилер, шунча уммат пайхаммаргъа таби болгъанланы бир якъгъа салып, бизинки бир якъда болажакъ. Тенгге тенг. Нечик уллу рагьматдыр бизин умматгъа. Алдынгылар минг йыллар яшай. О вакътиде нечакъы арта олар. Тюгюлмю? Шунчакъы санавдан бир къара оьгюзню терисиндеги бир акъ тюк йимик деп айта иманны агьлулары. Къалгъан къара тюк бары да ширклер деди. Аллагь, адашгъанлар болажакъ. Шо акъ тюкню де арасында, шо акъ тюкню яртысы пайхаммарны умматы болажакъ. Аллагьу акбар. Алгьамдулиллагь. Аллагьгъа кёп шюкюр этме зат бар. Шо бир акъ тюкню орнуна, шоланы арасына биз табулгъангъа. Я Аллагь, Аллагьу Таала шо кюйде иман булан гетмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шу гьадисде Аллагьу Таала бизин пайхаммарыбызгъа сююнч берди. Сени мен алажакъман, халкъынгны къояжакъман деп англатды, сени умматынга мен рагьму этежек экенмен деп айтды Аллагьу Таала. Гёремисен? Гьали пайхаммаргъа, сагъа гьали къыйын бир-бир капирлер инжитеген зат. Тек сени мен алып, умматынгны къояжакъман, шондан англашылажакъ сени умматынга мен рагьму этегеним. Бу гьадисден къоркъув да берди. Аллагьу Таала гьалак этме сюйсе бир умматны, деди, пайхаммарны гёз алдында гёрюп турагъан кюйде гьалак этер, деди. Ай, бу англатды, пайхаммарлагъа таби болмагъанлагъа Аллагьу Таала гьалаклыкъны дюньяда да бере. Общий гьали булай халкъгъа бермесе де, гьалиги заманда да гёрюп турабыз, пайхаммаргъа тийген адам бар, ислам динге тийген адам бар. Частица бола чы булай, айрыча. Оланы да Аллагьу Таала къоймай. Шо англатды Аллагьу Таала къоймайгъанны. О саялы бу гьадис сабурлукъ этме чакъыра Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам гьавуз булакъда ёлукъгъунчагъа. Валгьамдулиллагь, вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا.